Gang, ah. Main gang, main gang. Aduh, duduak sukanya. Ka apo lah? Ka mandi. Kama? Kena bampang. Ah, pandai tu, teh. Pasti, ya. Iyo, padang cewek. Ayo, iyo, ya. Wapi lah. Liam weh, tiang lah. Tambah deh, nyo, jo fuckboy. Ah. Apalah. Aduh, anu kan tak tahu cara dan gimana. Halo, kalian kemari. Eh, Dek, Dek, nak. Pi mandi. Pi mandi, kalau nak jak kami cantik-cantik kayak gini ni, nah. Seru, pai lah. Mandi ka ma, Malabuah? Tidak. Ke mana? Pir amuah kami. Pir aja. Pir amuah kami. Oh, ateh do, Pir. Oh, ngon. Bapak. Oh, kayu pasak lagi situ, nah. Iya, iya, iya. Di mana lokasinya tuh? Wah. Nggak pernah aku dengar. Eh, Pak, itu mah, Pak. Motornya satu kok. Nah, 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 nah. Ya, pasti. Iya, iya. Iya. Nah, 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 nah. Ya, Bang, lo, Pak. Kenapa, Bang? Di mandi. Apalah, apalah? Eh, nak punya bubuak, lo. Numpang mero. Apalah, ke mana, Bang? Yo, ndang, ah. Iyolah. Ini kalau motor ni bisa, di mana motor kayak gini ni nggak bisa. Eh, di, tuh, tuh, tinggalin aku. Aduh, aku ndak unda, eh. Aduh. Kalau ndak masalah, ndak masalah pasti. Amang ambil ke pasar, ambil nang dia. Yamaha preman dap. Eh, bilang ke lah, amang ambil ke pasar, mau nama. Tadi nah. Bani. Aduh, dia nampak lah. Kamu eh tibo doang. Ah, nah, tu dia kamain ni, Bang. Aku ya. Oh, sane. Eh, iya. Banyak lah mubah. Ayo, iya, kado. Apo di suara? Tu, tapi cicak tadinyo. Tu cewek tadi. Cicak cewek. Lai, kenal lah janda. Cicak janda, eh. Apa je? Itu lah muna ka kama pi main. Tapi mandi ndak? Di ma? Di kiri pasak lah. Kiri pasak, buek lampang nan viral nan. Iyo. Ah, bok, bok lah. Eh, bok lah, kok muah pai. Jadinya. Potong banyak, ah, tu pun lakak tu, kan. Berjuang ni. Jadinya. Iya, iya. Itu ni bawa cewek, asal ni laku jadi orang awak dah. Udahlah, dia pulang tu. Nanti aman siko. Siapa tu, Bang? Itu anggota ayah. Emang apa kerja ayah, Bang? PLN, Pamadek Labuan Nagari. Itu ngajo, eh? Iyo. Eh, mantap, Bang. Mantap. Mantap, mantap. Eh, minta antar pulang, suruah mangojek pulang, eh. Antar lah sabanta. Dah kan motor bagus, pasti banyak yang ni. Iyolah, mangojek pulang. Berapa lama ke mana? Tadi masa ya trek tiga. Antar apa aja, eh? Kau salah. Surang jo apo, san mau kerja? Kenapa, Bang? Wah. Oh, Randi Putra. Bia labok Honda surang. Ah, iya, iya, apak lah. Naik lah. Lah, lah. Ya, naik sini ni. Sini ni. Ngolo, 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 ngolo. Ni urang kampuang mak biasa naik sini. Oi, ni sini maju dan jenggot. Kok nyiak mudo namonyo ni? Motor abang ni enggak? Iya, kalau abang di rumah nyiak muda. Oh, nyiak muda. Iya. Naiklah muda gini. Iya, naiklah. Ini. Ah, tua, tua. Eh, dam, dam, dam. Nah, untuak kayu tu kan, apo jadi suak di nak? Itu tenda ndak basalah kaki tadi dah. Iya, indak bareh, talon apa dia nya? Indak, itu ndak salah Honda nyiak, nyiak jorong tu nak. Nyiak jorong? Iyo. Iyo, nyo lah. Dia nyiak muda, ampak dan merek tadi neh. Nak bayar tu lah. Lah tibo lo siko ni. Alah. Ondang mah, ondang mah. Alah, nak ado ondang dulu. Iyo. Udah pergi sama abang ni, motornya jelek jadinya. Nah, itulah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anggo namo dari Honda Pajero lah, cakap. Lah, sabananyo tahu lah, nyo soalnyo merek Honda inyiak mudo. Lamo lah dia lah. Inyiak mudo tu aden. Oh, inyiak tuonyo, ya, no, no. Apo, anu lah, gaek. Alah, tapi pilih. Alas. Weh, mantap, bocor, bocor. Wah, manis, bocor, aja dingin. Ah, sejuk, eh. Bisuak ninja mambawa dia. Di belakang rumah etek yang lain. Persahabatan bagai kepompong. Baulek-ulek di bateh pucuak pinang, pucuak pinang. Teret, teret. Persahabatan. Eh, lain lo mamak dia bakso. Dibeli, dibeli. Ah, satu lah, banyak, banyak cukup. Ayo, dibeli, makan, 5.000. 5.000 satu. Eh. Beko, beko lah, beko lah, beko. Beko kami bali, Mak. Banyak cukup.